atè sompek dalam kondisi apapun saja. Pangèran nèka adu'um adil, kan èngghi? Aduh, mon jembhâr atè nyaman. Ngadhebbhi tellasan, ompama, pèssè èabi'. Kan èngghi? Karena para tellasan nèka sè ghi' buru nèka pengalaman yang terbaru nèka. Menghadapi hari raya, pemasukan tetap, permintaan bertambah. Bukan èngghi, pemasukan tetap, permintaan bertambah. Pèssè terros èseddhot, emosi naè', tokar sabbhân arè. Mon atèna ta' jembhâr, lagghu' pèssè, Ka', pèssè polè, pèssè polè. Ghi wajar, jhâ' nyamana pèssè pagghun kalowar terros. Amokan lakèna. Puasa-puasa, mon atè jembhâr nyaman, kan èngghi? Sossa. Kan èngghi, orèng tellasan kodhu asalèn, sarong, kalambhi, mellè. Tatangghâ pon acarèta marè mellè sarong 100.000, mellè sarong BHS sajuta, 700, nèka, nèka, nèka. Bâbâ ta' andi' pèssè, aserrowa ka sapa? Aserrowa ka tatangghâ. Mon aserro, kan èngghi mesti aserro ka orang yang terdekat, sapa? Binè, kan èngghi. Lah, mon binè atèna jembhâr, nyaman, tarètan. Bisa meredam sompekka suami. Mon binèna atèna sompek, iyâ. "Engko' salong, Rè', ta' salèn, ta' andi' pèssè sè mellèya sarong, Rè'." "Iyâ rowa, Ka', kan todus ka tatangghâ, Ka'." Kan sajân nyarodheng lakèna. Mara tatangghâ mellè 300.000, Ka', bârâmma? "Iyâ rowa, engko' sè abhujângnga tellas, Rè', todus." "Iyâ ta' osa ka masjid, marè la, Ka'." Wo, sajân salbut. Tapi ketika dihadapi oleh istri yang atèna jembhâr, kan èngghi? Pas atanya sè lakè, "Engko' ta' asalèn, Rè'. Arowa engko' tatemmo ka Samsul, ca'na mellè sarong 150.000. Arowa Samsuri la mellè 200.000. Engko' ta' asalèn, bârâmma?" Mon atèna jembhâr sè binè' kan ajâwâb, "Dinah la, Ka'. Sarong tekka' ta' asalèn, ta' apa-apa. Jhâ' sè penting kan essèna, Ka'." Ayo, ayo, bârâmma, ayo sampèyan dhâddhi orèng lakè' padâ-padâ andi' binè. Mon binè ajâwâb nga' ghânèka, napa ta' mèsem sampèyan? Ayo. Nèka conto sè ghâmpang bhâi, mon binè pas ajâwâb, "Dinah la, Ka', sarong ta' apa-apa, ta' asalèn, Ka'. Sarong masa' penting, Ka'? Palèng èkèpattaghi, sè penting kan essèna." Bhender kèya, bhender kan èngghi. Atellas ongghu, atakbir langsung, "Allahu Akbar. Allah, jembhâr lah." Sè penting binè ngoca' ghânèka. Menurut karo orèng, ca'na. Entar ka tellasan pas sarong ta' anyar, ca'na tatangghâ, "Ta' asalèn." "Oh, essèna sè penting." Macem-macem. Oh, kan èngghi. Arowa. Ketika disikapi dengan yang, nèka, sè kodhu ètata nèka dhiyâ, tarètan. Kan èngghi? Ètata. Mon orèng pon sompek, malolo, Pangèran nèka kan adu'um nèka napa nyamana adil. Dhâng-kadhâng sampèyan ngabâsaghi kaulâ nyaman, lebbi nyaman tèmbhâng sampèyan, tapè dhâng-kadhâng kaulâ ngabâsaghi sampèyan lebbi nyaman tèmbhâng kaulâ.